ressuscites Lazare, et tu enchaînes les puissances des enfers. Gloire à toi, car tu es notre vie, tu es notre résurrection. Psaume 118, strophe 10. M'apprendre tes ordres. Les fidèles me voient avec joie, car j'espère ta parole. Je sais qu'ils sont justes tes jugements, que tu m'affliges avec vérité. Que ton amour me soit consolation. Selon ta promesse à ton serviteur. Que m'advienne ta tendresse et je vivrai. Par ta loi fais mes délices. Honte superbe qui m'accable de mensonges. Moi je médite sur tes préceptes. Que tes fidèles se tournent vers moi. Ceux qui savent ton témoignage. Que mon cœur soit impeccable dans tes volontés. Pas de honte alors pour moi. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit.
Psaume 34. Dieu n'a pas épargné son propre Fils, mais il l'a livré pour nous. Accuse, Seigneur, mes accusateurs, assaille mes assaillants. Ô armure et bouclier, et te lève à mon aide. Maudit l'applique et avance contre ceux qui me poursuivent. Ordre les horreurs sur ceux-là qui cherchent mon âme. Arrière qu'ils reculent confondus, ceux qui ruminent mon malheur. Qu'ils soient de la balle au vent, l'ange de Dieu les poussant. Que le chemin soit ténèbres et glissant, et l'ange de Dieu les poursuivant. Sans cause ils m'ont rendu infidèle, creusez pour moi une fosse. Sur eux la ruine viendra, sans qu'ils le sachent. Le volet qu'ils ont tendu les prendra, dans la fosse ils tomberont. Et mon âme exultera dans le Seigneur, jubilera en son salut. Tous les autres diront, Seigneur, qui est comme toi. Pour le délivrer de l'ultime du plus fort, le pauvre et le spoliateur. Les témoins de mensonges se lèvent, ils me demandent ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, ma vie devient stérile. Quand il souffrait, moi vêtu d'un sac, je m'humiliais par le jeûne. Je m'en allais comme en deuil d'une mère, assombri je me courbais. Il se rit de ma chute, il s'attroupe contre moi. Des étrangers sans que je le sache, déchirent ta grande clé. Il est pour moquerie sur moquerie, glaçant les dents contre moi. Ô maître, jusqu'à quand verras-tu soustraire mon âme à leur ravage? Je rendrai grâce dans la grande assemblée, dans un peuple nombreux je te louerai. Que ne puissent rire de moi mes ennemis de mensonges. Ni se faire entre les clins d'œil, ceux qui m'abhorrent sans raison. Ce n'est point de la paix qu'ils parlent, au paisible de la terre. Ils ruminent de perfides paroles, la bouche large ouverte. Ils disent contre moi, notre œil a vu. Que la vue, Seigneur, ne soit pas muette, ne soit pas
justice. Seigneur mon Dieu, qu'il ne se rit de moi. Ils ne disent en leur cœur, ah, ah, nous l'avons englouti. Honte et déshonneur tous ensemble, sur ceux qui rient de mon malheur. Honte et confusion sur ceux-là qui se grandissent à mes dépens. Rires et cris de joie pour cela que réjouit ma justice. Ils disent sans cesse, grand est Dieu, que réjouit la paix de son serviteur. Et ma langue dira ta justice. tout le jour ta louange. Oh, les siècles, Amen. Son propre Fils, mais il l'a livré pour nous. Cantique d'Isaïe, page 277. Écoutez les plus lointains ce que j'ai fait, apprenez les plus proches ma force. À Sion, les pécheurs sont dans l'angoisse, un tremblement saisit les impies. Vous qui concevez du foin, vous enfanterez de la paille. Les peuples seront réduits en chaux, épines coupées, brûlées au feu. Qui tiendra devant ce feu dévorant? Qui tiendra devant ces flammes éternelles? Celui qui se conduit avec justice et qui parle loyalement. Celui qui refuse un profit extorqué n'accepte pas le pot de vin. Se bouche l'oreille au propos sanguinaire et ferme les yeux pour ne pas voir le mal. Celui-là résidera sur les hauteurs, en une citadelle bâtie sur le roc. On lui donnera du pain, l'eau ne lui manquera pas. Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le frère Pierre-Marie, voyez de quel amour le Père nous a aimés. Notre ami Lazare repose, je vais aller le réveiller. Aux yeux de Dieu, la mort n'est qu'un sommeil. Ne pleurez plus, la fillette n'est pas morte, elle dort. Et Jésus ramène à la vie la fille de Jaïr. La mort n'est plus le terme définitif de l'existence. Elle n'est qu'un moment de la vie, un moment grave et douloureux certes, mais seulement un moment puisqu'elle est le passage de cette vie mortelle à la vie éternelle. La mort n'est pas d'abord la fin de notre existence ici-bas, elle est le vrai commencement de la vie en plénitude. Elle n'est donc pas pour notre tourment, elle est pour l'affermissement et le triomphe de notre foi. Lazare est bien mort, et je me réjouis pour vous, afin que vous croyiez. Alors, de plus en plus clairement, Jésus affirme l'essentiel de son message. Je suis la résurrection et la vie.
Qui croit en moi, fût-il mort, vivra. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu cela ? Il n'y a que le Seigneur de la gloire, porteur de la toute-puissance de la vie, qui puisse proclamer de semblables paroles. Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu ? Nous savons comment Marthe et beaucoup de Juifs venus auprès de Marie crurent alors en lui, en voyant la manifestation de la gloire divine jaillie de la parole de notre grand Dieu et Sauveur, Jésus-Christ. J'ai fait une alliance avec mon serviteur, j'établirai son trône à jamais. J'ai fait une alliance avec mon serviteur, j'établirai son trône à jamais. J'instituerai mon alliance entre moi et toi, et après toi avec ta descendance de génération en génération. J'ai fait une alliance avec mon serviteur, j'établirai son trône à jamais. Lecture du livre de la Genèse. Abraham tomba la face contre terre, et Dieu lui parla ainsi. Voici l'alliance que je fais avec toi. Tu deviendras le père d'un grand nombre de peuples. Au lieu d'être appelé Abraham, comme jusqu'ici, ton nom sera désormais Abraham, car je fais de toi le père d'un grand nombre de peuples. Je te ferai porter des fruits à l'infini, de toi je ferai des peuples, et des rois sortiront de toi. J'instituerai mon alliance entre moi et toi, et après toi avec ta descendance, de génération en génération. Ce sera une alliance perpétuelle par laquelle je serai ton Dieu, et celui de ta descendance après toi. À toi et à ta descendance après toi, je donnerai tous les pays de Canaan, ces pays où tu es venu en immigré, pour que tu en aies la possession perpétuelle, et je serai votre Dieu.
Et toi, tu observeras mon alliance, toi et ta descendance après toi, de génération en génération. Nous te chantons, toi, notre Dieu, nous t'acclamons. Étonnante cette alliance de Dieu avec Abraham. Dieu donne, l'homme reçoit. Dieu promet, l'homme n'a qu'à croire. Tu deviendras le père d'un grand nombre de peuples. Je te ferai porter des fruits à l'infini. De toi je ferai des peuples, et des rois sortiront de toi. À toi et à ta descendance après toi, je donnerai tous les pays de Canaan, et je serai votre Dieu. Dieu semble s'engager sans demander rien d'autre qu'en garder un signe. Et voici mon alliance qui sera observée entre moi et vous, que tous vos mâles soient circoncis. Ce sera le signe de l'alliance entre moi et vous. Étonnante, cette alliance de Dieu avec son peuple. Je serai votre Dieu. Dieu se donne comme Dieu. Mais pour que l'homme puisse accueillir Dieu comme Dieu, il doit s'engager tout entier, jusqu'au plus profond de son cœur. C'est une alliance qui lui demande non seulement de renoncer aux idoles, mais aussi de renoncer à chercher Dieu tel que l'homme le voudrait, un Dieu à la mesure de l'homme. C'est une alliance qui, demandant un signe, ne s'y arrête pas, mais vise les cœurs mêmes. Toute la maison d'Israël a le cœur incirconcis, a vite entendu le peuple élu de son Dieu. Circoncisez votre cœur. Ce que veut atteindre le Seigneur en l'homme pour être son Dieu, c'est justement le cœur. Et ce cœur, pour être au Seigneur, doit se convertir au plus profond, afin de devenir un don total. Or, ce cœur que Dieu veut sien, l'homme de lui-même est impuissant à le lui donner. Israël en fait vite l'expérience. Au lieu de se tourner vers le Seigneur, il se trouve des idoles. Au lieu de pratiquer la charité, il se renferme sur lui-même. Mais Dieu, lui, est fidèle. Il vient donc à l'homme avec une nouvelle alliance. Je vous donnerai un cœur nouveau, j'ôterai de votre chair le cœur de pierre, et je vous donnerai un cœur de chair. Alors je serai votre Dieu, et vous serez mon peuple. Étonnante, cette alliance de Dieu avec l'homme, alliance d'amour. Le cœur que Dieu veut en l'homme, il le lui donne lui-même. Il le transforme par son amour. Dieu se fait homme pour que l'homme ait le cœur de Dieu. Il se donne jusqu'à la mort pour arracher le cœur de l'homme au péché et pour lui donner, par la résurrection, le cœur nouveau et la vie nouvelle, la vie éternelle. Pour mettre en cœur de l'homme l'amour même de Dieu. Car Dieu, en demandant à l'homme l'amour, le lui donne le premier, l'inscrit au cœur de son cœur, afin que l'homme puisse aimer du même amour, de cet amour qui donne tout et qui change le cœur de ses frères.
Nous te prions. Seigneur, tu nous invites à la pénitence. Ouvre nos cœurs au mystère de la réconciliation. Seigneur, tu nous enseignes le jeûne que tu préfères. Permets que nos privations nous rendent plus forts pour combattre l'esprit du mal. Seigneur, tu es toujours à l'œuvre pour sauver les hommes. Affermis la foi des catéchumènes qui recevront le sacrement du baptême. Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Dieu immortel, aie pitié de nous. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, ô Dieu immortel, aie pitié de nous. En ton Fils en qui est scellée une alliance éternelle et nouvelle, Père, nous te bénissons. Sois attentif à nos supplications, Seigneur. Veille sur nous et protège-nous, car nous mettons notre espoir en ta miséricorde.
Purifiés désormais de nos péchés, nous pourrons mener une vie sainte et entrer en possession de ton héritage. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein